Alguien dijo que Hee-san solo lo hacía para llamar la atención. Y ahí sí tipo, me quedé como what the fuck, porque está bien que te guste alguien por su visual, pero no preocuparte por cosas importantes como la ansiedad social de Hee-san es otra cosa. Entonces yo le dije que cómo podía ser Stay y pensar esas cosas, que entonces era Stay solo por moda, y ella me dijo que uno, y yo me quedé tipo sí, ajá. Y bueno, después de eso se salió de la comunidad y me empezó a tirar hate, protectió. Entonces yo le dije que parara.